to our feet, church, this morning. Who's ready to give God the glory? Say amen. Who's ready to give God the glory? Say amen. Kilikali. So this morning I want to talk about Gilgal. Fuofua feituʻu eni naʻe kolosi ai ʻa ʻIsileli ke nau ʻalu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Being the first location that the Israelites traveled through. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u ʻomai ke lava fakalotolahi mo fakaʻaiʻai ʻa kitautolu he pongipongi ni. And I want to share it as an encouragement for you and I this morning. Hangē nai ko ʻetau kolosi mai mei he 2019 ki he 2020. It's similar to our crossing over from 2019 to 2020. Naʻe kolosi ʻa ʻIsileli ia ke nau ʻalu koeʻuhi ko e fonua ʻo e talaʻofa. The Israelites were crossing through it to go to the promised land. ʻOku tau kolosi kitautolu mei he 2019 ki he 2020, ke tau aʻusia e ngaahi tāpuaki kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu maʻa kitautolu ʻi he taʻu foʻou ko eni. Likewise, we have crossed over from 2019 to 2020 to experience and enjoy the blessings and the promises of God. ʻOku ou tui au naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lahi naʻa tau miss ʻe kitautolu he 2019. And I'm sure that there were promises that we didn't enjoy or experience in 2019. ʻOku ou tui au naʻe feinga lahi e fili ke ne kaihaʻasi e ngaahi meʻa lahi meiate kitautolu. And I believe that the devil was working hard to steal those joys. Ka ʻoku ou tui ko e folofola ko eni te ne hanga ʻo poleʻi mo fakalotolahiʻi kitautolu. And I believe that this scripture, this word will encourage us. Ke ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu maʻau. That you might know what God has intended. Sōsiua 4:19. Joshua 4:19. Mo e vahe hono 5 veesi hono 10. And also 5:10. Pea naʻe ʻalu hake ʻa e kakai mei Sōtani hono 10 ʻo e ʻaho ʻo hono ʻuluaki māhina, pea ʻapitanga ʻi Kilikali ʻi he feituʻu hahake ʻo Selikō. On the 10th day of the first month, the people went up from the Jordan and camped at Gilgal on the eastern border of Jericho. Vahe 5 veesi 10. Chapter 5, verse 10. Pea naʻe ʻapitanga e fānau ʻIsileli ʻi Kilikali, ʻo nau fai ʻa e kātoanga ʻo e laka atu ʻi hono 14 ʻo e ʻaho ʻo e māhina ʻi he efiafi ʻi he tafangafanga ʻo Selikō. On the evening of the 14th day of the month, while camped at Gilgal on the plains of Jericho, the Israelites celebrated the Passover. Ui ʻe he ʻOtua ʻa Sōsiua ke ʻave ʻa e kakai ʻo ʻIsileli ki he fonua naʻa ne palōmesi mo naʻa ne talaʻofa ki ai. God called Joshua to lead his people into the promised land that he had spoken about. Ka kimuʻa ke nau laka atu, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange e ngaahi palōmesi ʻe nima kiate kinautolu. But before they could journey on, God gave them five Palōmesi ʻa e ʻOtua, te u foaki kiate kimoutolu ʻa e feituʻu ko ia naʻa ku talaʻofa pea naʻa ku palōmesi ki ai. Where he says, "I promise to give you the land that I had promised to your ancestors." Feituʻu kotoa pē ʻe ʻalu ai homou vaʻe, ʻe ʻamoutolu ia. And also, wherever you step your foot, Heʻikai ke tuʻu hake homou ngaahi fili kiate kimoutolu. Your enemies will not be able to stand up against you. Hangē ko ʻeku ʻia Mōsese, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe. For just as I was with Moses, I am with you. Heʻikai te u liʻaki, heʻikai te u siʻaki koe. I will not reject you, I will not neglect you. Fanongo ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ki he kakai ko eni ʻo ʻIsileli. Notice the words, the promise that God gave to his promised people. Teuteuʻi kinautolu ke hiki kinautolu ki ha feituʻu ʻoku toe lelei ange. He was preparing them to be lifted up into a better position of life, a better place. Talaange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ko au ko Sihova ko e ʻOtua, te u fai au e meʻa ko ē ʻa ia ʻoku ou lea ʻaki te u fai. And God was saying, "I am Jehovah and I will do as I say." Heʻikai ʻaupito te u siʻaki kimoutolu. I will not leave you. ʻE vaivai ʻaupito homou fili kiate kimoutolu. Your enemies will be weakened before you. Hangē ko ʻeku ʻia Mōsese. And just as I was with Moses, ʻE pehē pē ʻeku ʻiate kimoutolu. I will also be with you. Manatuʻi ko e palōmesi eni ʻa e ʻOtua ko ʻene talaʻofa. Remember that this is God's promise. Pea ʻoku fai totonu pea angatonu pē ʻa e ʻOtua. And that God is faithful to what he said. Heʻikai ke ne siʻaki kitautolu kae tau ʻa Sihova maʻa kitautolu. He will not leave us or neglect us, but Jesus is with us. Hangē ko ia ʻoku tau ngaʻunu mei he 2019 ki he 2020 ki he taʻu foʻou. Just as we have stepped over from 2019 to 2020. Pea ʻi heʻetau ʻaʻeva he ngaahi feituʻu ʻo ʻene palōmesi. And as we walk about in life and his promises. Pea ʻi heʻetau ʻalu atu ke tau maʻu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne fokotuʻutuʻu maʻa kitautolu. And as we head out into the field of promises that he's given us, ʻOku ou fakaʻamu ke u fakamanatu atu kiate koe ʻi he pongipongi ni. I want to remind you this morning Ko e ʻOtua fai totonu ʻoku ta tangi ki ai. that we serve a faithful God. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke tau ilifia pe te tau teteki ʻi heʻetau moʻui. We do not have to tremble in fear in life. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau fakaʻilongaua. We do not have to be too minded about anything. Pe te tau tātālaʻa ʻo pehē, pe ʻe moʻoni koā pe ʻikai. or to doubt and to say, "Is it true? Would it happen?" Talamai kiate kitautolu ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e ʻOtua ia. The word tells us that God is forever there. Hallelujah. Ko e taha ia hono huafa, ko Yahweh Shammah. That Yahweh Shammah, he promises to always be there. Ko Yahweh Shammah, ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe ʻi ai maʻu pē ʻa e ʻOtua ia. So declaring Yahweh Shammah declares that he promises to always be there. Ko e taha ia hono ngaahi huafa. That is one of his names. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ongoʻi liʻekina ai pea ke hangehangē nai ʻoku ke tokotaha. That when you feel alone and you feel rejected in life, Manatuʻi hono huafa ko eni, ko Yahweh Shammah, ʻoku ʻi ai pē ia. Remember to declare the name that he has, Yahweh Shammah. Taimi ko ē ʻoku ke tō ai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ia. It doesn't matter how much we fall in life, God is always there. Taimi ʻoku tau haʻu ai ke tau hū kiate ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. That when we come to his presence, he is present. Taimi ʻoku tau haʻu ke tau lotu ai ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. We come seeking to pray to him, he is there. Taimi ʻoku ke fehangahangai ai mo e ʻahiʻahi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ia. And in those moments of temptation, he is right there. Taimi ko ē ʻoku ke ongoʻi hangehangē ʻoku tuʻu hoʻo moʻui he tuʻunga fakatuʻutāmaki. And ever a moment that you feel like you're at a very pivotal, oh, sorry, a very important or very dangerous time in life. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ia. God is still there. ʻOku ou tui au ʻi he pongipongi ni. I believe this morning. Ko ʻetau ʻiloʻi ko eni hono huafa, ʻoku hoko ko e fuʻu fakafiemālie lahi kiate kitautolu. That when we know the name he is called by, he ʻoku ʻikai ke loi ʻa e ʻOtua. For God is not a liar. Talamai kiate kitautolu ʻe tau ia maʻa kitautolu. He tells us that his name will fight for us. Ko e taha ia hono huafa, ko Yahweh Sabaoth. Which is Yahweh Sabaoth. Yes. Talamai kiate kitautolu ko Sihova ia ʻo e ngaahi kautau. That he is Jehovah our fighter, he's our defender. Ko e ʻOtua ko e komānita ia ʻo e tau ʻa langi. That he is the commander and the fighter and the hero of heaven. Ko e ʻOtua. That God, ko e tokotaha ia ʻoku toʻa he tau. He is the victorious one in all battles. Te ne tau ia maʻau. That he will fight for you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Hallelujah. Amen. ʻOku ou tui he pongipongi ni, ʻoku ou tō atu ki ho loto he pongipongi ni, ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi ange ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. That I have brought to your attention that you recognize the God you serve. It's not just the God you talk about. ʻOku ou tui ko e ʻOtua ʻoku totonu ke tau aʻusia ʻi heʻetau fononga fakaʻaho, ʻoku tau ʻilo ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi ki ai, he ʻoku ne hoko mai ʻo fai e meʻa ko ē ʻoku ne lea ki ai te ne fai kiate kitautolu. But that he is a God who speaks his word and he does according to it. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakakakato ʻene folofola. He is a God who completes his own word. Hangē ko ia ko ʻene ʻomai ʻene talaʻofa mo ʻene palōmesi kiate kitautolu. Just like his promises Te ne tau e tautau. That he will fight our battles. ʻE tuʻu ia hotau tafaʻaki. That he will stand by our side. Pea ʻoku ou tui ki ai he pongipongi ko eni, siasi. And I believe in it, church. Meʻa ʻe tolu ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai. Two points I've already spoken about. ʻOua naʻa afeʻi pe leʻei koe ʻe he fakafaingataʻaʻia. Do not let your troubles sway your faith. Taimi lahi ʻi heʻetau fononga, A lot of times in our journey, ʻoku tau faʻa haʻu ʻo fetaulaki mo e ngaahi fakafaingataʻaʻia. We will come face to face with problems. ʻOku tau faʻa fakakaukau tautolu ia mahalo ʻoku tau ʻalu ʻi ha hala ʻoku hala. We might think that we're taking the wrong path. ʻIkai. ʻOku tau ʻalu pē tautolu he hala ʻoku tonu. But no, you are on the right journey. Ka kuo pau pē ke tau fetaulaki tautolu mo e ngaahi fakafaingataʻaʻia ʻo e fonongaʻanga. But you are bound to face the struggles of life. Ka ko e meʻa eni naʻe talaange ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli. But this is what God told Ko e taimi ko ē te mou kolosi atu ai he vaitafe ʻo Soatani. That when you cross over the waters of Jordan, ʻE muʻomuʻa ʻa e kau taulaʻeiki ko kinautolu ʻoku nau fata e puha ʻo e fuakava. That those who carry the box of covenant and the priests will go first. Pea fili mai e toko 12 mei he faʻahinga ʻe 12 ʻo ʻIsileli. And choose 12 from the 12 tribes of Israel. Te nau toʻo ʻe kinautolu ʻa e maka, takitaha ʻe kinautolu. They will each take a rock. Pea ʻave ia ki he feituʻu ko ē ʻoku nau ʻalu ki ai. They will take it with them to the Pea fokotuʻu leva ai ʻa e fakamanatu. Across to where you're heading, and they will set up Ko e fakamanatu ko ia ka ʻeke ʻe hoʻomou fānau pea talaange kiate kinautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sihova. And when your children or the next generation ask you what it is, you will tell them what God has done. Fēfē kitautolu he pongipongi ni? ʻOku ʻi ai nai ha ngaahi fakamanatu? What about you and I? Do we have pillars of reminders Ko e ngaahi meʻa fai ʻe Sihova maʻa kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. That mark what God has done for us. Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai pea tau manatu ki he mana mo e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ʻi heʻetau ngaahi moʻui. That we have seen and witnessed God do miraculous things in our lives. Haleluia. Talanoa ki he Tahi Kulokula. When we talk about the Red Sea, Fakamoʻomoʻa ʻe Sihova e Tahi Kulokula pea fononga ʻa ʻIsileli. God dried it up to let his people cross into dry ground. Ko eni kuo nau haʻu ki he vaitafe ʻo Sioatani. Now we're here at the Jordan. Kapau naʻe fakamoʻomoʻa e fuʻu tahi lahi ko ē, kulokula. And if God could create dry ground in the big sea, Ko e kiʻi meʻa lekeleka pē e vaitafe ia ʻo Sioatani. What is a river? Ka kapau naʻe manatu lelei ʻa ʻIsileli ki he mana naʻe fai ʻe he ʻOtua. But had the Israelites remembered clearly what God had done, ʻOku ʻikai ke totonu ke ilifia ʻa ʻIsileli ia. They wouldn't have been fearful. ʻOku ʻikai ke totonu ke ilifia. They have no right to be scared. Fēfē kitautolu ʻi he ʻaho ni? What about us today? Kei fakamanamana mai pē ha meʻa kuo tau ʻosi lele kitautolu ʻi he ilifia mo e manavahē. Any little problems come along, we get scared straight away and run. Kuo tau foʻi atu pē kitautolu ʻi he mamaʻo. We quit before we even reach. Pe kuo tau tō atu pē kitautolu ʻi he mamaʻo. We just die before we even know of our problem. Talaange ʻe he ʻOtua ʻave ʻa e ngaahi maka, fokotuʻu ʻo e fakamanatu. God tells them, "You take those rocks and you set it up as a pillar of reminder." Fakamanatu kiate kitautolu ko e taimi kotoa pē ʻoku tau ʻalu atu ʻo fetaulaki mo e fakafaingataʻaʻia ʻo e fonongaʻanga. To remind us that in life and the journeys and the hardships we face, Mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻi he langi. Let it be known to us that there is a God of heaven. ʻOku ne fakahāhā ia mei he taimi ki he taimi. That he is there and he shows his might. Ke ʻalu mafai pea malava ʻa e ʻOtua ia. That he is more than able. Ke ne hiki e fakafaingataʻaʻia ko ia. To take that very problem. Pea ne fakatauʻatāina kitautolu. To set us free. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo poloka hotau hala. Whatever it is that blocks our road. Hallelujah. ʻIo, ʻoku moʻoni, te tau fetaulaki mo e ngaahi fakafaingataʻaʻia. Yes, it is true, you will face troubles in life. Heʻikai ke toe lava ʻo leʻei, pea heʻikai ke toe lava ia ʻo taʻofi. You cannot stop it, you cannot ignore it. Ko e ngaahi pole ia ʻo e moʻui kuo pau ke haʻu ia. Those problems, those strife, they have to happen. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke sio ki ai pea ke foʻi ai. But it's not for you to look at and focus on and get scared. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke sio ki ai pea ke hola mei ai. It's not for you to look at and run away from. Ko hoʻo sio ki ai pea ke manatu koe kia Sihova ko e ʻOtua. It's for you to look at and to remember your God. Ko e ʻOtua ia naʻa ne ʻomi koe. The God who brings you forth. Mei he meʻa ʻoku ke fou mai ai hoʻo moʻui. Through what you have come through in life. Fanongo ki he lea ʻa e ʻOtua. Hear what God says. Ko au naʻa ku tofa e hala ʻi ʻIsipite. It is me who created a path. Naʻa ku tofa e hala ʻi he vaitafe ʻo Soatani. It is me who created a way through the Jordan. ʻE kei malava pē ʻOtua pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku tuʻu ʻi muʻa ʻiate koe, ʻe kei malava pē ʻa e ʻOtua ke toʻo ia meia kitautolu. And I am still able today to take whatever you face in life away. ʻE tatau ai pē pe ko fē tuʻunga fakalaumālie te ke aʻu ki ai hoʻo moʻui. No matter how mature you get in your Christian life. ʻE ʻikai te ke lava koe ʻo hao, pe te ke ʻatā koe mei he ngaahi pole ko eni ʻo e moʻui. You cannot ignore or never face a problem. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke palōmesi mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻe molemole pē ʻetau fononga. Remember that God never promised us a smooth and easy journey. Ka ko e hā e palōmesi ʻa e ʻOtua? But what was his promises? Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, falala kiate au. His promises, rely on me. Hallelujah. Falala ki he ʻOtua. Rely on God. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ko ē kiate kitautolu siasi ke tau fai. That's what he wants of us, church. Taimi ʻoku tau haʻu ai ki ha matapā ʻoku tāpuni. When you come to a door that's been closed, Mahinoʻi koe ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ke fakaava e matapā ko ia. You remember that the God you serve, he can open that door. Siasi, ʻoku ou fakalotolahiʻi kitautolu. Church, I'm encouraging you. Kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. In the beginning, as we journey this year, ʻI heʻetau ngaʻunu atu he taʻu foʻou ko eni. As we move forward in this new year, Ko e hā e fakafaingataʻaʻia ʻe tuʻu ʻi ho hala? Whatever the struggles or the blockage in life, ʻOua ʻaupito naʻa ke sio ki ai pea ke fakakaukau ʻoku taʻeangatonu ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Don't ever face your problem and say, "Our God is not faithful." Taimi lahi ko ʻetau faʻa fetaulaki mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku tau faʻa fakakaukau, hei, ko e faʻahinga ʻOtua fēfē eni ʻoku tau tauhi ki ai? Because a lot of times when we face our problems, we start to question, "Is this the God we serve? Why has he allowed this to happen?" ʻOku ʻikai ke tau fetaulaki pea mo e ngaahi palopalema ka tau pehē ʻoku liʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. But we should not face problems and say, "Our God has left us." Manatuʻi ko e ʻOtua ia ʻoku ne fokotuʻutuʻu pē ia e ngaahi meʻa Ko e ʻuhinga ke kaunga ki he lelei kiate kitautolu. But remember that our God, He sets up tasks and things to allow us to grow through. Fakatokangaʻi ange e vahe 4 ko eni ʻo Siosiua. Notice here in Joshua chapter 4. Ko e ʻuhinga ko eni naʻe tāpuni ai ʻa Soatani pea naʻe fonu mahakehake ai ʻa e vaitafe ko eni. Where the waters were teeming in this Ko e ʻuhinga ke fakaava ʻe he ʻOtua, pe ke taʻofi ʻe he ʻOtua ʻa e vai. And in this instance that it was overflowing so that God could show his power by opening it up. Ke ʻilo ʻe māmani kotoa pē. That the whole world would know Ko e ʻOtua ʻoku mafimafi. that God is powerful. Ke ne fai ha meʻa pē ʻoku ne loto ia ke ne fai. That he can do whatever he wants. ʻOku ke ʻilo ko hono ʻuhinga ia ʻoku fakafou ai kitautolu, ke fakahā hono mafimafi, ke fakahā ʻene malava meʻa ʻi heʻetau ngaahi moʻui, ke ʻilo ʻe he kakai hotau ʻātakai, ke ʻilo ʻe he kakai hotau ngaahi fāmili, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku malava ʻaupito he ʻOtua ko ia ke fai ʻa e meʻa ko ia. We realize how God has saved us, that he uses our lives as a testament to how powerful he can change and use us to save others around us when they see his mighty works. Ko ia ai, ʻoua muʻa naʻa afeʻi pe leʻei koe. So therefore, do not let your problems ʻE he ngaahi fakafaingataʻaʻia. move you, the struggles in life. Ko e founga pē eni ia ke fakahā ai e mafimafi ʻo e ʻOtua. But that they become methods where God shows his power. Hallelujah. ʻIkai ke tau toe sio tautolu, ʻō, ko e meʻa ia ʻoku kovi, ʻō, ke tau hanu, ke tau lāunga, ke tau hā mo hā. Ka ko e taimi pē ʻoku tau sio ki ai, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau pehē, ʻE ʻOtua, fakahā ho mafimafi, fakahā ho malava meʻa, fakahā koe ho mālohi heni. Amen. That we don't moan and whinge when we see something happening and say, "Oh, it's that person's fault," but that we declare, "God, you are mighty, you are able." Use this moment in our lives to show that. Fika hono ua, ʻoua naʻa ke loto siʻi he ngaahi fakafepakituʻu. Do not be weakened in heart by these struggles and these problems. ʻOku kehe pē ʻa e fakafaingataʻaʻia mei he fakafepakituʻu. The difference in Ko ia, circumstance, fakafaingataʻaʻia ko e ngaahi meʻa fakafepakituʻu ko e kakai. The struggles of life are problems that are things that are not people. People will always stand against you. Hallelujah. Amen. ʻOku ke ʻilo pē ko e taimi ʻoku ngāue ai e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. You know when God is moving in your life. Heʻikai ke fiefia tokotaha kotoa pē. Because not every single person wishes you. Heʻikai ke nau saiʻia kinautolu ai. Not every single person. Meʻapango, tau pehē ko e siasi kitautolu, ko e kakai kitautolu ʻoku tau taha pē, ka ʻi he meʻa ni ʻe lava fakahā ai ʻoku ʻi ai pē kakai ia ʻoku ʻikai ke nau fiemālie kinautolu ki ai. And sadly, even though we are a church and we should be all happy for each other, but in these moments where God is testing and bringing you up, you'll see the difference in people. Naʻa ku lave kimuʻa naʻa ku pehē kiate kitautolu ʻi he folofola, ʻi ai ʻa Siosefa. That we know we spoke about Joseph. Fakafepakituʻu pē ʻa hono fanga tokoua. How his brothers stood against ʻEseta, fakafepakituʻu pē ʻa Hamani. Esther, where she had to face off with Nehemaia, fakafepakituʻu pē ʻa Sanipalati. Nehemiah also had a villain in his story. Paula. Paul. Naʻe fakaʻofeina e ka ko ʻElemasi naʻe tuʻu fehangahangai kia Paula. Who also had Naʻe pehē kia Sīsū, naʻe fakafehangahangai pē kau Fālesi mo e kau tangata tohi kiate ia. See it even with Jesus, where the Pharisees stood against the promise of God in him. Manatuʻi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua kitautolu. Remember that God does not want Ke tau loto siʻi he taimi ʻoku tau sio ai ki he fili. to get weak when we see the enemy. Manatuʻi e lea ko ia ʻa e ʻOtua kia Sōsua. Remembering what God said to Joshua. Talaange ʻe he ʻOtua. God said, ʻOku ou manatuʻi hoʻomou ngaahi tamai mo hoʻomou ngaahi faʻē. I remember your parents. Naʻe ʻomi pē kinautolu ki he feituʻu tatau he taʻu ko eni ʻe 40 kuo hili ange. Your ancestors, they were brought Ko e meʻa naʻe ʻoho, naʻa nau tuʻu pē mei heni ʻo sio atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. And they got to stand there and look into the promised land. Sio atu ki he kakai ʻoku nau nofo ʻi he fonua, nau ilifia ai pē kinautolu. But they looked at the people that lived there and they got scared. Pea ʻikai ai ke nau hū atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. And therefore they did not enter the promised land. Talaange ʻe he ʻOtua kia Sōsua. So God tells Joshua, ʻOku ou toe ʻomi pē kimoutolu ki he feituʻu tatau. I brought you again to the same position. Ko e ngaahi fili tatau pē ʻoku kei heni. The same enemies that lived there. Kau ʻAmaleki, kau ʻAmoni, kau Kēnani. All the Amalekites, all the Canaanites, they all still live there. Mahalo pē tau fakakaukau hangē ko ena kuo lave ki ai. Tau pehē, ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke fai mo ke kulite pē ʻOtua ngaahi fili ko eni. Maybe we'd think, "Well, why didn't God just hurry up and usher those little enemies out?" Mahalo pē tau faʻa fakakaukau pehē kitautolu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku faʻa fepaki tuʻu kia kitautolu, tau faʻa fakakaukau, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fai mo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave e kakai ko eni mamaʻo meia kitautolu? Often we are the same way when we have enemies, people that stand against us. We say, "Well, why, God, just move them, remove them." Fanongo ki he lea ʻa e ʻOtua kia Sōsiua. But hear what God says to Joshua. Heʻikai ke u hanga ʻo hiki kinautolu. I will not remove them. Te u fai ʻa e toe meʻa ʻoku lelei ange. I want to do something better. Ko e hā e toe meʻa ʻoku toe lelei ange mei hono hiki kinautolu, ke pulia ke ʻoua naʻa tau toe sio kia kinautolu. We think, what possibly could be better than just removing the enemy? Fakatokangaʻi ange ʻa e veesi ʻuluaki he vahe hono 5. If you notice in chapter 5, verse 1. Fanongo ki ai he pongipongi ni. Hear it. Pea naʻe hoko ʻo pehē, ʻi he fanongo ʻa e ngaahi tuʻi ʻo tau ʻAmoli, ʻa ia naʻa nau nofo ʻi he potu ʻo Soatani ki Lulunga, pea mo e ngaahi tuʻi ʻo tau Kēnani, ʻa ia naʻe ofi ki tahi, kuo fakamamaha ʻe Sihova ʻa e vai ʻo Soatani mei he ʻao ʻo e fānau ʻo ʻIsileli, naʻa nau hoko atu kotoa, ka nau hoko atu kotoa pē, talamai naʻe hā? Vaivai honau loto. What does it tell us? It tells their hearts. ʻIkai ke toe ʻi ai ha mālohi ke tuʻu ʻo fakafepaki tuʻu. That there was nothing in them left to stand against. Talamai naʻe ʻikai siʻi ke nau kei fiemālie koeʻuhi ko e fānau ʻa ʻIsileli. Because they had no more courage to face the Israelites. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane, ʻoua te ke toe tokanga koe ki he kakai fakafepaki tuʻu. Brothers and sisters, no, ʻoua te ke hohaʻa koe. Tuku ai pē ke nau, tuku ai pē ke nau, ʻi ai pē kinautolu. Let them sit there. He ko e Sihova ia. Because God will take care. Honau mālohi. He will take their hearts. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ke fakafepaki ʻaki koe kiate kitautolu. Whatever they think they have against you, He will take that. Amen. Talamai kiate kitautolu, heʻikai ke hiki kinautolu ʻe Sihova. You see, Job said, "I'm not gonna take them away." Te nau, ʻoku ou saiʻia ke lea ʻaki eni. ʻOku ngali fakaoli kia kitautolu ka ko e moʻoni. It seems funny, but it's true. ʻE tuku pē ʻe he ʻOtua kinautolu ke tuʻu ke nau hā? God will allow them to stay in this place to what? Kōkō pē mei ai mo tālou mei ai. To just bark, bark from there and ʻIkai ke nau lava nautolu ʻo uku koe. They cannot. ʻIkai ke nau lava nautolu ʻo fai ha meʻa kiate koe. They can't do anything. Hallelujah. ʻE tuku pē kinautolu ke tuʻu ke nau siosio atu pē kiate koe. He sets them up in a position. Ka ʻikai ke nau lava ia ke nau fai ha meʻa kiate koe. They can do nothing to you. Heʻikai ke nau lava kinautolu ʻo maumauʻi koe. They can't destroy you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau hohaʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau loto moʻua kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau fakafepaki tuʻu. Because they stand against God. Hallelujah. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau pehē ʻoku mafimafi pea mālohi lahi hotau ʻOtua. That's why we can declare our God is great. Ko e ʻuhinga ko e hā? He puleʻanga ia fakavaivai hotau fili. Why? Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai kiate kitautolu ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. The word of God also tells us. Heʻikai ke monūʻia ha meʻatau ʻe tuʻu ke tauʻi koe. Fanongo lelei siasi he pongipongi ko eni. Ko e folofola, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. This is the promise in the word of God. Ko e hā ha mahafu tau ʻoku tuʻu ke tauʻi kitaua ʻi he ʻaho ni? No arrow, no weapon can destroy us. Heʻikai ke monūʻia, heʻikai ke ʻi ai hano mālohi ʻoʻona kiate koe. It will have no power or might towards you. Oh, wow. You know, church, ʻoku ou fakaʻamu au ke tau hā? Ke tau kalanga, hallelujah, ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. I want to hear you praise God in acknowledgement of that. Hallelujah. Amen. Heʻikai ha kovi, heʻikai ha kovi. Because absolutely nothing evil can hurt you. Ko e meʻa ko ē ʻoku kovi ʻoku fakakau e tangata mo e fili ke fai kiate koe. Even what the devil or the people that listen to him think. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo, ngaohi ia ʻo liliu ko e meʻa ia ke lelei kiate koe. Amen. God will take that as a blessing for you who loves him. Hallelujah. Amen. ʻE tau ngaʻunu atu ki he taʻu foʻou, ʻoua naʻa tau fakaʻatā ʻa e fakafaingataʻaʻia ke ne taʻofi kitautolu. As we move into the new year, let no troubles stop. ʻOua naʻa tau hanga ʻo afeʻi, ʻoua naʻa hanga e fakafaingataʻaʻia ʻo afeʻi mo leʻei kitautolu. No struggle, no obstacle sway your faith. ʻOua naʻa tau tuku ʻa e fakafepaki tuʻu ke nau hanga ʻo fakalotosiʻi kitautolu. Or the enemies who stand against you. Fika hono tolu. Third. ʻOua naʻa tau loto vaivai ʻi he talangofua. Do not grow tired or weary in doing right. 2020, mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻa e meʻa ʻoku ui ko e talangofua kiate kitautolu. Obedience is pivotal for us in 2020. Fanongo ki he lau ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene folofola he pongipongi ko eni. Hear what God says in His word. Te ne talamai ha meʻa kiate kitautolu. That He will tell us Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke faingofua. That it is not an easy task. Ka ko e ʻilo meʻa fakamamahi ki he siasi ʻi he ʻaho ni. And you know, one of the saddest things for churches Tokolahi ʻa e kau Kalisitiane ʻoku nau pihia kinautolu ʻi he ʻaho ni. That a lot of Christians today have been affected. ʻI he kakai ʻoku nau pehē ʻe kinautolu ia ko e lotu fakakalisitiane, ko e fiemālie pē, fiemālie pē, fiefia pē, fiefia pē, faingofua pē, faingofua pē. By the trickery that Christian life is easy, it's smooth, it's easy going all the time. Ka ʻoku ke ʻilo ʻa e ʻeva mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke faʻa faingofua maʻu pē. Walking with God, it is not always easy. ʻOku faʻa fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia e meʻa meiate kitautolu. Because God requires things. ʻOku ʻikai ke faʻa fakafiemālie ia kiate kitautolu. And those things aren't always satisfying to us. ʻOku fekau ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e feilaulau, ʻoku ʻikai ke faingofua ia kiate kitautolu ke tau fai. God requires sacrifice, which is not easy. Ka ke fanongo ki he lau ʻa e folofola. ʻIate koe ke ke maʻu e fonua ʻo e talaʻofa, ke ke maʻu e tāpuaki kuo fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua maʻau. For you to gain the promised land, to get what I have set up for you. ʻOku fiemaʻu ke fakatupulekina ʻa e faʻahinga loto mo e laumālie ʻo e talangofua ʻiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Prosperity in the characteristic of obedience needs to grow. Ko fē, ko e hā, ʻa e meʻa ʻe talamai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ko e tali ʻoku totonu ke ʻio. Whatever, wherever God tells us to do something, our response should always be yes. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e naʻe pe naʻe kapau, pe ko e hā fua, koeʻuhi ko e hā, ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu e ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ko e tali ʻio. There is no if, there is no maybe, there is no what if, there is none of those excuses, but yes alone is our responsibility. ʻOku ou tui kia kitautolu kau tauhi fānau, tamai pea mo e faʻē, ko hotau loto ia ki heʻetau fānau. Meʻa kotoa pē ʻoku tau tala kia kinautolu, ko hotau loto ia ke nau tali ʻio kia kitautolu. And I believe as parents, our hearts for our kids as we raise them, we want the response to get from them after teaching them is yes. Fanongo lelei he pongipongi ni. Hear me clearly this morning. Ko ʻetau ʻikai ki he ʻOtua, When we say no to God, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻe lelei kiate koe. The outcome is not good for you. Ko hoʻo ʻikai ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻe lelei kiate koe. When you say no to God, it is not a good outcome for you. Ko hoʻo talangataʻa ki he ʻOtua, When you are disobedient to God, heʻikai ke hoko ia ʻo tonu kiate koe. Nothing will go right for you. Ko hoʻo ʻeva ko ē ʻi tuʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. When you walk and live outside of God's promise, Kapau teʻeki ke ke ako ʻi he taimi ni, if you have not yet learned your lesson today, heʻikai ʻaupito, ʻaupito, it will never, ever ke ke maʻu ʻe koe e tāpuaki kakato ʻa e ʻOtua. Receive the full blessings of God. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ko ē kiate kitautolu ko e meʻa ʻoku ui ko e talangofua. That's why it's so important for us to be obedient to God's word. Ko e talangofua ʻoku ne ʻomai ʻe ia e tāpuaki. Because it's through the obedience to Him that we get the promise. Heʻikai neongo ʻeta feinga ʻo aʻu ki fē kapau ʻoku ta talangataʻa, heʻikai ʻaupito te ta aʻusia ʻe taua e tāpuaki ʻoku fakataumuʻa ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Because it doesn't matter how we twist and sway it and try to do it, you will not get the promise of God's word without His way. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te u tala atu, pe ko e hā e meʻa te u fekauʻi. God's saying, no matter what I tell you or where I send you or whatever, Ko ʻeku fakaʻamu ke ke ʻio ki ai. My desire is that you agree. Talaange ʻe he ʻOtua kia Sōsiua, ko hoku palopalema eni mo hoʻo ngaahi tamai mo hoʻo ngaahi faʻē. See, God was talking to Joshua and He said, well, these are the problems of your parents. Ko e ʻikai ke nau fanongo ki hoku leʻo. That they did not hear my word. Taimi kotoa pē ʻoku tala atu ʻe he ʻOtua ha meʻa kiate kinautolu, Whenever God told them something, ʻosi ʻi ai pē ʻenau ʻuhinga kinautolu ia, ko e hā ʻe ʻikai ke nau lava ai ʻo fai e meʻa ko ia. They already had their reasonings why they couldn't do it. Talamai kiate kinautolu, naʻa nau hoko ko e kakai talangataʻa. And they are described as people who became disobedient. Ko e kakai angatuʻu ʻa kinautolu. They were hard-hearted towards God. Pea ʻoku ui ʻe he folofola ko e kakai kia kekeva. That the Bible describes Mahalo pē ʻoku ongo mamafa e foʻi lea ko ia kiate kitautolu he pongipongi ni. Ka ʻoku ngāueʻaki tuʻo lahi ʻe he folofola ko e kakai kia kekeva. Oh, that they are hard-necked people. Ko e fakakaukau ki ai pea u pehē, oh my goodness. ʻOku ou fakakaukau ki ai pe ko e hā nai ʻa e kia kekeva. And I would think about that word and I'd say, "What is a stiff neck person?" ʻA ia ko e kia kekeva mahalo ko e tuʻu hangatonu pē hoto kia ʻoku ʻikai ke toe lava kita ia ʻo maleʻei ke tafaʻaki koe, ke tafaʻaki koe. Is that like when your neck just can't turn, you can't turn left or right? Ko ʻeku fakatonu pē ʻaʻaku eni ē, siasi. And this is how I describe it. ʻA ia ko e mātuʻaki hangatonu pē hoto kia ʻo kita. Is your neck just staying absolutely still? ʻOku ʻikai ke lava ia ʻo toe mapelu. It cannot be. ʻA ia ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo fakavaivai pe tukulolo. So in an image of, it cannot subdue to anything. ʻA ia ʻoku tuʻu pē ia ʻi heʻene moʻoni. It stands stiff in its own nature. ʻOku ʻikai ke toe hū atu ha meʻa ia ki he tokotaha ko ia. Nothing comes into that person. Pea u ʻalu ki he tikisinale, pea u ʻalu ʻo toe fakasio, pea ko u haʻu mo e ngaahi foʻi lea ko eni ke tau sio ki ai he pongipongi ni. And so I've gone to the dictionary and I've looked up the word. Ko e kia kekeva talamai kiate kitautolu, ko e kakai fusifusiloto. A stiff-necked person is someone who pulls hard or pulls his way. Ē? Fai pē, holi pē ia ke fai pē ʻene meʻa ʻaʻana ia. Tau kikite atu tautolu ia ke fai ē, kikite mai ʻOtua ia ke fai hono finangalo. ʻOku fusifusiloto atu pē ia, ʻikai mahalo patu atu hono vaʻe pe ko e hā ʻene meʻa ʻoku fai. Ka ke loto ia ki ai, fai pē ia hono loto. Where someone who doesn't want to let anyone else be right or do anything that anyone else wants to do. Talamai ko e kakai loto fefeka. Someone that is hard-hearted. Haʻu pē folofola ia tau tekena pē. The word just comes and bounces off. Fefeka e loto. ʻOku ʻikai ke lava fakamolū ke ʻalu atu e folofola ki loto. It is not soft enough to receive. Talamai ko e kakai talangataʻa pe ko e kakai ʻoku puleʻi ngataʻa kinautolu. It describes them as people who are disobedient. They are naughty towards God. Talamai ko e kakai loto kehe pea anga kehe. They have a different set of heart and a different kind of characteristics. Ko e kakai anga faingataʻa. They are hard to get along with kind of people. Ko e kakai loto taʻeʻunua. They are people that do not want to, Wow, fakakaukau ki ai he pongipongi ni, siasi. Fakakaukau ki ai he pongipongi ni. Think about that, church. Ko e meʻa ia ʻoku tau ui ʻe kitautolu ko e talangataʻa he pongipongi ni. That is true disobedience this morning. Ko e kakai angatuʻu pea ʻoku ui he folofola ko e kakai kia kekeva. That they are stiff-necked, hard-hearted. Ko e kakai loto fefeka, naʻa nau fai pē kinautolu honau loto. That they would just do what they wanted to do. Ko hono ʻuhinga ia naʻe taʻofi ai kinautolu ke nau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa ko ʻenau talangataʻa. And hence they did not Ka ko eni, fanongo ki he lau ʻa e folofola. Kimuʻa ke tau ʻalu atu ki he fonua ʻo e talaʻofa pe kimuʻa ke tau ʻalu atu ke maʻu e tāpuaki, ke maʻu he ʻOtua ke ʻiloʻi pe te tau talangofua koā ki heʻene folofola pe ʻikai. That before we can cross over to the promises of God, He wants to know that we're going to be obedient. Tala ʻe he ʻOtua kia Sōsiua, Sōsiua, ʻoku ou fakaʻamu ke ke fai ha meʻa maʻaku, ke fai ha meʻa kiate au. So God says, "Joshua, before you guys go, I want you to do something for me." Ngaohi ha helema sila, talaange ʻe he ʻOtua kia Sōsiua, pea kamuʻi ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he kakai ʻIsileli, ʻi he kau tangata. To kill. Circumcise. To circumcise. Circumcise. Ko e ʻuhinga foki ko e kakai ko ē naʻe ʻosi kamu kinautolu kimuʻa, manatuʻi ko kinautolu ko ē ʻoku nau ʻi he taʻu ko ē ki he taʻu feʻunga ko ē ki he tau, ʻosi mate kātoa kinautolu ʻi he toafa ko e talangataʻa. Ka ko e fānau ko ē naʻe fanauʻi ko ē kinautolu ʻi he toafa, fekau ʻe he ʻOtua kia Sōsiua kuo pau ke kamu ʻa kinautolu. So remembering that before God had allowed them to wander and die off, all that generation that had already been circumcised, now we come to the younger generation and God is asking Joshua to make sure they're all circumcised. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku matamatalelei. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku tau sio ki ai, ʻoku tau saiʻia ki ai. It's not something that we like to talk about or to ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau kalanga, pe te tau kaila, ʻoku tau pehē ʻoku lelei. It's not something that we declare as a joyous occasion. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. It's not something that is easy. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku fakafiemālie. It is not something that is always pleasant. Ka koeʻuhi ko e fekau ʻa e ʻOtua. But because God Neongo naʻe ʻikai fakafiemālie. Even though it wasn't going to be pleasant, ke maʻu ʻe he ʻOtua ke ne ʻiloʻi meʻa ni ʻoku tau loto ʻaki ke tau fai ki ai. God wanted to be sure that these people would listen. Ko e ʻuhinga he ʻoku tau ʻiloʻi pē kitautolu siasi. Because we know, church. Ko e taimi kotoa pē ʻoku lea e ʻOtua kiate kitautolu ha meʻa ke tau fai. When God tells us to do something, ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi saiʻia kitautolu ki ai. We don't usually like it. Ka ʻoku ke ʻilo koe neongo hoʻo ʻikai ke ke saiʻia ki ai. But you know, because even though you don't, ʻoku lelei ia kiate koe. It is good for you. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku lea ʻaki ʻe he ʻOtua neongo ʻoku ʻikai ke tau Anything God tells us to do, even though we don't like it, it is good for us. ʻOku moʻoni? Is it not true? ʻOku moʻoni? Is it not true? ʻOku moʻoni. It is true. Fanongo lelei ki ai he pongipongi ni. Hear it clearly, church. Fēfē nai he pongipongi ni ʻoku ʻomi kiate kitautolu e vahehongofulu? ʻOkú ke ongoʻi lelei he taimi ko ē ʻoku tala atu ai kiate koe ke ke vahehongofulu? What about tithing? Do you like it when we say, remind you to tithe? Taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau saiʻia kitautolu ki ai. Ka ʻokú ke ʻilo ʻe koe ʻoku lelei ia kiate koe. Haleluia. We don't like to hear about it, but we know that it is good for us. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOkú ke ʻilo ʻe koe, ʻoku ʻikai ke ke ongoʻi lelei koe, kapau te ke lotu maʻu ha taha, ʻoku ne fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke sai kiate koe. We all know that we don't like the times we have to pray for our enemy. Ka ʻokú ke ʻilo koe ʻoku lelei kiate koe. But you know that it's good for you. ʻOku ʻikai ke saiʻia koe ke ke fakamolemoleʻi ha taha. You don't want to forgive anyone who does wrong. Ka ʻokú ke ʻilo koe ʻoku lelei kiate koe. But you know that it's good for you. Haleluia. Amen. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ne ʻilo mai kiate kitautolu. Meʻa ni te tau fai ki he meʻa ko ē ʻoku ne kole mai kiate kitautolu ke tau fai. That we will do what he says to do. Haleluia. Amen. Talaange ʻe he ʻOtua kia Sōsiua, ko hoʻomo kolosi ko ē ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo Kilikali. God tells Joshua, ʻaho 10, ʻaho 11 pē kau tangata kotoa pē ʻo ʻIsileli. ʻAho hono 14, te mou kātoangaʻi ʻa e Laka Atu. On the 12th, you will celebrate the Passover. Ko e kātoangaʻi ʻo e Laka Atu, ko e fakafiefia. The Passover is a joyous occasion. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau fakafiefia ai? Why do they celebrate? Ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Because it's what God did. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua kia Sōsiua ke tala ki he kakai ke nau manatuʻi ʻa ʻene tali lotu kiate kinautolu ʻi ʻIsipite. God wanted Joshua to teach what he had done. Fakamanatu kiate kinautolu ʻa ʻene tataki kinautolu ki tuʻa mei he nofo pōpula. To remind them of how he took them out of slavery. Pea kapau leva ʻoku pehē. And if that is how it is, ko e hā leva e meʻa ke tau fai? What are we to do? ʻOku tui ʻoku totonu ke pasipasi hotau nima, ʻoku totonu ke tau fiefia, ʻoku totonu ke tau taʻataʻalo ki he ʻOtua. Haleluia. That we would clap our hands, that we would raise our hands in agreement and praise to God. Fakamanatu kiate kinautolu ʻeku tofa hala, he taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha hala. He says, "Remind them of what I did for them, how I made a way when there was no way." Talaange ki he kakai, ke ʻomi e nāunau mo e langilangi kiate au. To remind them to bring me the glory. Fakamanatu kiate kinautolu e taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai ke kai. Remind them when they had nothing to eat. Naʻa ku fafanga kiate kinautolu ʻa e mana mei he langi. How I provided the manna for them. Pea totonu ke nau houngaʻia, pea nau fakamālō. They should feel honored and be thankful. Fēfē taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vai? What about when they had no water? Naʻa ku ʻomi e vai mei he maka ke nau inu ai. I brought out water from a rock. ʻOku totonu ke kalanga ʻa ʻIsileli. The Israelites should be shouting. ʻOku totonu ke kalanga ʻa e siasi he ʻaho ni. The churches should be praising today. He, ko e ʻOtua naʻe tofa hala. It is our God. Ko e ʻOtua naʻe tali lotu. Ko e ʻOtua ia naʻe fakaai. Ko e ʻOtua naʻa ne tataki kinautolu ʻi honau hala. And he leads us. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau haʻu ai ke tau fakakaukau ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Fanongo lelei siasi. We come to think of what God has done here, church. ʻOku totonu ke tau fakafiefia. We should always be celebrating. Tau kātoangaʻi fakafiefia lelei ʻa e ʻOtua. To celebrate the joyous occasion of what God has done. Ko e taimi ko ē ʻoku tau kātoangaʻi pea tau fakafiefia, ʻoku tau fakahaaʻi ko e ngāue ia ʻo e talangofua. Because when we celebrate, we're celebrating the obedience, the fruits of it. Taimi lahi ʻoku tau haʻu pē kitautolu ki he lotu. A lot of times we come to church. ʻOkú ke ʻilo nai ʻokú ke fakahāhāʻi pē koe ʻa e meʻa ʻoku ui ko e talangataʻa? Do you know that you are outwardly showing disobedience? Ko e haʻu au ia ki he lotu ʻoku ʻikai ke ke fiemaʻu koe ke ke ʻatu e nāunau ki he ʻOtua. That when you come to church, you don't want to give God his praise. ʻE haʻu pē kita tukutuku noaʻia pē. Hala ke ʻi ai ha foʻi lea ʻe taha ʻo e fakamālō mo e fakahoungaʻi ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ne fai maʻa ʻetau moʻui he lolotonga ʻa e uike ʻo aʻu mai ki he ʻaho Sāpate. That you would come here, that you would stand in his presence and not give him what he deserves for bringing you through the week. Haʻu pē ʻo fakakaukau ki he meʻa ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. You would just come and ponder on things that you have no control over. ʻOkú ke ʻilo lolotonga ko ē ʻa e uike ʻi heʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau fai, pe ʻoku tau fakaʻuli, pe ʻoku tau nofo pē ʻi ʻapi, pe ko e hā, pe ʻokú ke ngāue. Ko e ʻaho kotoa pē ʻoku totonu ke malava heʻetau fakakaukau ʻa e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻetau moʻui. That throughout the week, whether you're driving, whether you're cleaning at home, whatever you're doing, do you recognize that God deserves the praise in every single thing? And even to this point, coming in on Sunday morning worship. ʻOku ʻikai ke tau fakatatali ke tau ō mai ki Saione, ke hiki hotau nima, pea kalanga hotau ngutu, pea tau lea fakamālō ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko You would truly be overjoyed, can't hold it back to get in his house and praise him. Ko ia ke sio mai tokotaha ʻo tafaʻaki. You ain't coming to praise him for anyone else. Ko e fakaeʻa ki he ʻOtua, hoʻo houngaʻia he meʻa ʻoku ne fai. But you are showing directly to God your obedience and desire to praise. Ko e fakaʻamu siasi ʻo Moʻunga Saione. Ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e moʻoni ko ia he pongipongi ni. Church, I want us to understand that truth. Ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ne fai maʻa kitautolu. That we praise God because of all the great things he's done for us. Mahalo pē te ke haʻu koe pea ke pehē mai koe he pongipongi ni, ʻō, ka ʻoku ou ongoʻi mamahiʻia, ka ʻoku ou ongoʻi faingataʻaʻia. ʻOku ʻikai te ke ʻilo ko e meʻa ʻoku ou fou ai. Pea ke tatau atu ai pē koe, pea ʻikai te ke fai ʻe koe haʻo fakafetaʻi mo haʻo fakamālō ki he ʻOtua. Maybe you come in and you say to me, "Oh, I'm tired, I've got sore arms." You don't know what I'm facing right now. You don't want to give God his praise. ʻOku ke fai koe fakatatau mo hoʻo ongo. You are then acting on how you feel. Ka ʻikai te ke fai ʻe koe hoʻo talangofua ki he ʻOtua. Instead of doing what you know you should do in obedience to God. Hallelujah. Fanongo he pongipongi ko eni. Hear me this morning. ʻOku tala mai he folofola kiate kitautolu he pongipongi ni. The word tells us. Neongo pē naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau kei ongoʻi mamahiʻia pē kinautolu. That even though there were some people that still felt hurt, ka ko ʻenau fanongo pē ki he lea ko ē mo e folofola ʻa e ʻOtua. Once they heard the word that God has given, kātoangaʻi ʻa e lelei ko ia ʻoku ou fai maʻa kimoutolu. Where he says, "Celebrate me, the goodness I've done." Tuku hake ʻi honau mamahi, naʻe tataʻalo honau nima, naʻa nau pehē, te mau tāpuakiʻi koe ʻOtua neongo ai pē homau mamahi. These people gathered together, they united, stood up, and they praised God, no matter how they felt. Fēfē kitautolu he pongipongi ni? How about us today? ʻOku ke fakakaukau nai ki he lelei ʻa e ʻOtua? Do you think about the goodness God has done for you? ʻOku ʻikai ko hoʻo ongo he pongipongi ni. It is not about your feelings. ʻOku totonu ke tau kalanga, mālō e ʻOtua. But we should declare and shout. Fakafetaʻi. Hiki hotau leʻo he pongipongi ni. We raise our voices. Tala ki he ʻOtua, fakamālō e ʻOtua. To thank him, to show him our appreciation. He ko e fekau ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Because that is his word. Hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakamālō. To enter his gates with thanksgiving. ʻAʻeva ʻi hono ngaahi lotoʻā mo e fakafetaʻi. To walk in his presence with praise. Ko e ngāue ke fai ʻe kitautolu ʻi he ʻaho ni. That's a work for us to do. ʻOku ʻikai ke pehē mai e folofola ʻa e ʻOtua. The word does not say to Ko kinautolu kuo ʻosi huhuʻi, tuku ke pehē pē ʻenau fakakaukau. Those who are already saved, let them only do as they think. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e lau ia ʻa e folofola. That's not what the word says. ʻOku tala mai kiate kitautolu, tuku kiate kitautolu ko e kakai kuo ʻosi huhuʻi ʻe he ʻOtua, ke pehē ʻenau lea. But he says to those who God has saved, Ke fakaanga honau ngutu ke nau leaʻaki. That they would say it, they would declare it. ʻIo. Amen. Siasi, ʻoku taau pē mo e ʻOtua ke ʻaʻana e fakafetaʻi. Church, God is worthy of all glory and honor. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke ava hotau ngutu ʻo fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. And we are honored with an opportunity to open our mouths and give Ke tau ngaʻunu ʻo atu ki muʻa ʻi he 2020. As we move forward in 2020, ʻOua muʻa naʻa feʻi mo leʻei kitautolu he fakafaingataʻaʻia. Let no struggle, no troubles sway us. Ko e fakafaingataʻaʻia ʻikai ke tau hao kitautolu mei ai. Troubles we will never run away from. Ko e ngaahi meʻa ia ʻikai ke toe lava ia ʻo taʻofi. They are things that have to happen in life. Ko e meʻa ia kuo pau pē ia ke tau fetaulaki kitautolu pea mo ia. They are guaranteed. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau loto siʻi he ngaahi fakafepaki tuʻu. But we don't have to be afraid or scared, even of those who stand against us. ʻOua muʻa naʻa tau loto vaivai ʻi he talangofua. Do not be weakened in times of obedience. Ko e hā ha lea ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. What if God Meʻa ni ʻoku ke mateuteu ke ke pehē, ʻio, ʻEiki. Are you prepared to say yes? Ki ho finangalo, ki ho founga. To your will, to your way. Tatau ai pē pe ko e hā ʻeku ongo. No matter what I feel, Te u fai e meʻa ʻoku ke lea ʻaki ʻe ʻOtua. I will be obedient to what you say. Fakatauange pē pongipongi ni ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he pongipongi